Ligajoga, na fazore pa majere kaza shopano. Ligasunda, na fazore pa majere kaza dakwesa. Iwe na pa mandolo kanyomba. Utavala kashone skate. Hakuna mizira kusuka mbale. Amuna kata kala pakonde. Ukufuna cholinga uwakombe. Munitenga mwino neba. Sunga nikonde ina nitapenga. Munitenga mwino ndatineba. Sunga nikonde ina nitapenga. Usantengeli Somebody nigga joker, kuma fasana muranga. Ina nigga suka, imukena lazanga. Kuzilangize ni bulangize. Lelo bakuludikasti ayo takubwetserani mulendo wina. Mulendo ameneyo takari kunsakasaka masiku amene oposta kinayika pakanthawi koma no siti nakwanise kufika nthawi yake kuti tijambule chifukwa choti mkulu ngoma busy. Koma lero takumanizana naye tati lero zavule yayi amene tibweretsa momwe mulira konjezerani kuti pano pa studio tidziwiranira anthu osiyanasiyana ndeka yamwe ndi story yanu yomwe mafuna mutapanga share Malawi tipange ndife contact amapena studio titaona kuti story yanu ndi yotani tidzayijambula kuti anthu adzayione koma pakali pano tikuyankhana naye ndi oyimba amene takubweretsani lero dzina lake ndi Deneo Alon koma ali ndi dzina lina lomwe aliuze mkati mwa njiramo koma bebe pakali panova timuyitane dzina limeneli linalo aruza mkati mwa njiramo kuti dzina lake ndi ndani chifukwa chani dzina limenelo lidabwera takulandana chikulire zomumbi dzina ndachifa bwino mwati Deneo Alon zina ndi Donero Alon yeah okay kumudzi muchokera mbaliti ini ndo kuplanta Lunzu kuplanta Lunzu planta ndiye kumudzi kumeneko mukamati kumudzi kuplanta yakoko kuplanta sokhala kumudziro yeah koma ife kuliko mstanga ndakulira koko kuplanta yasikukhala kumudzi kumudzi ndio lidziyekeza ngarino ngati ku Palombe mulanje ndiri mari kumudzi not kuplanta inoona kubiti biti yakamari mbali ati Lunzu okay tisinambe kucheza timafuna mwina titakudziwanikaye ngati kukudziwani bwino before kufika zomwe takutana nazo zokhoza za music sutudziwa kuti kumudzi kumudzi mwati muchokera ku Blantyre Blantyre mbanja muno mudabata anthu angati atatu ino ndanambanya 2 anyamata ali pangati akazangati ndeka kapena mwina mkazi ndine okay nyamata mulipo nokhera ndazimai ino ndazimai okay ino number 2 momwe mabado amakola amachita zota tamene mabado asatuziwa simukudziwa koma pano makola amagwira ntchito ayisinangantezo khozi muno mabado amakola agwira ntchito mwina ayi makola amangokhala pakhomo zomwe timafuna kudziwa okay I think that time Matanga na mapanga business. Okay. I don't know about my mother. Okay, simudzora maya mapanga zona temene. Koma moyo wanu mwakula utani ziti ndi moyo ofewa kapena ndi moyo olimba omwe mwakula ndi moyo mwakulira. Yankula situation umwita kulira atakula moyo ovuta. Okay, umudzonje mumachita chiri madzozo kuti background yanu aliyesa ndi background yake. Aliyese ali ndi kumbuyo kwake. Kumbuyo kwanu unakholi mwakufotokoza khoza walimbikisa so anthu ena ake kuona kuti momwe mwadutsa ndipo momwe muli pa. Yeah, but I don't like to kuyankhula za situation because no tita kuibanga ndi blame to blame kuti nadusa moyo ovuta. Okay, no ifedi malemekeza ndufulu wanu ngati ofusa mifuso muko mifuso bese mufuna kuliyanka ndi ufulu wanu kuliyanka okay chabwino ndeno nose koma mwakulira limodzi ndi makolo mpaka mafika kuti kumakula kumapanga za school okay nakula limodzi ndi kwambiri nakula ndagogo ndagogo okay mataya simakhani makolo yi simakhana kwambiri ngati ndio mata okay ndakula kwambiri ndagogo okay jabwe koma school munapita nayo bwanji school tizili ujeni ngati mweno ma primary mapuzira pa school akaiti school ma primary napuzira ku Blantyre konko Lunzu napuzira ku Lilongwe mati mvunguti
25 area 25A. Okay. Kulilongwe munakapeza ku bwanji kwako gogo kapena kunayo kwako? Okay, after my mother passed away, then I was amaya anatisia. Yeah. Master pepani. Rest in peace, mami. Pepani. Kwa mwezi mwaulio adziwe zona kuti inyo marani mumakumbukira. Yeah. Okay, ne Kulilongwe munakapeza ko chifukwa cha chibale kapena munakapeza? Yeah, chifukwa jo apo wa master nanga anazandika na kupita Kulilongwe after this situation and all that. Mangafana sanga puzile wale. Tifaya kuti uje nino secondary ndipenga wachita Kulilongwe? No, secondary napuzira standard 7. Standard 7 ya ndiri Kulilongwe. Chifukwa cha kufuntha komweko nakuti maisoso sinalimbe ku standard 7 omweyo. Tifatse kwa mwe ngamati kufuntha kwe kotani. Mama wako wena sinaiga Chinyamara. Osati kumamoa kapena kuti azimai ntana ngoba sobe ka situation kaji mwana kina kuzunguza kina mazwa. Okay. Ndiye kumene ku school inaenda bwino munafika pati. Ku school sinende po. Ozinavu yako ndi tangu mama yeso. Ntangu koza kujoka standard 6 kulowa 7. Ndinabiro kapuzira standard 7. Standard 7 yo sinaimalize. Maremo sinamalize nabizokuti temo malize muri malemba mayo sana ndibasa suspend yo nori. Ndiye suspend mandi ya ku primary. Iya, azimajidika ukaufunda kwambiri. Abona ukufunda ndikudambeka kale. Ndiye kujoka mene ku school mwana munenda nayo bwanji. Okay, ujoka mebo anabizoti chifukwa kufunda umwe kana ndozoti this guy asakale so ndaoni andana karibonya kumuzi. Mobwera sona kumuzi kwa makolo. Not ku okay, nene jonchi. Mayanga nda planta. Okay. Bambo anga ndakubalaka. So asaje wasizili manda kuti ife ndakwa bambo ya. Ife ndakwa bambo. Ya, je wari mari ndakwa bambo kwa mai. Iya, kwa mai ine ndo kwa mai. Yes, kuri ndekadi lachichewa even baga yi ncheu dedza sei tima kodi muthu ulibirongo kwa mai. Ya, ine ndo kwa mai. Ndi kwathu timati kulirambi kwa lundu kuna wazo ndi kumuzi kwathu ine. Ndiye muno joka planta munaka fika meneko? No, ntajoka no kulilongo kwa madala kujeni kubalaka. Ntajoka no kulilongo ndabira no antumizana kwa madala kubalaka. Eno umeona kuphuzira ko Sunday 7 ndi kukhozaso ndikumbwezeresaso kuluzu. Okay. Kwabwelera so school omwe ndikaphuzira primary mwethu. Kuluzu ndi mnaka mpanga ko 8 kenaka no 4. Kenako secondary. So secondary mwaphuzira so kuluzu konko ya. Okay. So zori ngati life yanu kwambiri mwakhaletsa kwambiri kuluzu. Ndikuluzu ndabadwira kuluzu. Ine nduluzu boy. Okay, chabwino amene ndithu ndimene tikuchitira kufuna kundziwa munthu for ife timafuna timufukule munthu kuti tikamamuona inu mukamamuona muzizochokera kuti koma zomwe timachitira kuti nthawi zina zake anthu ena ake momwe adutsamo tikamamva mbiri yawo zimatipangitsa anthu ena afe kukhala olimbikitsika mwina timapeza kuti anthu aja panopa ali pabwino pali pena pake koma pomwe inu mukudutsa panopa ndipo moyo wadadutsako timangofuna kulimbikitsana kuti never give up, keep on going, loro lisafe kupirizabe kupusha ndithu. Ndiye mwatino mudapanga secondary tikhozofika kwambiri kuti munamaliza kapena? Okay, secondary fari kumali kamali udamaliza nodafika form 4 ndio maliza. Okay, ni follow nafika. Koma sinalimbe maiso. Simulimbe maiso. Yeah. Ndio nchimwe uri simunafika. Okay, ati titone na John sinanga maiso sinalemba. Anama noti ndofika follow walimba maiso. Follow lemba maiso. Yeah. Koma ndi kamali muntu wafika form 4. Odo ikosa ndio munafika nkesi munalimba maiso. Inaponda. Kifo ndio unafanya ndi muntu amene anafika follow yongwe maiso nkulakwa. Ndio mufana nafika mundi. Ndio mwapanga jonjo no mamalizano life inali bwanji. Okay, life episode okay, ndiri ku school. Ndiri ku school ngati form 4. Ndi nthawi imene ndinapanga chisankho chobwera kuno ku South Africa. Yeah, fori bebana Malawi sina kudziwitseni kuti nkulu uyu tampeza kuno ku South Africa. Tampeza kuno South Africa ali mu Johannesburg. Dera lina akiri machida kuti Cosmo City. Nkomwe nkulu yali nkomwe tampezera mwina sirina kudziwitseni pamba pomwe pacha koma mudziwe kuti nkulu ali kuno South Africa mu Johannesburg. Dera lochidwa Cosmo City ndiko mwali. Sono kuti mudzapeze kuno Cosmo City kula chibale kapena munayenda bwanji? Kula chibale. Onda mana kuitanitsa lino kubwera kuno kapena munango wapempe wacho kuti kubwera kumene basi sekuleni makoko ngopanga ma plan basi tufike kumene kuno safa munafika nyawacha
End of year 2022. 2022. Yeah. Pakati pa simuna pita soko Malawi kapena munapita. Aya, lili kuno dai. Kono kusafira mutabwera. Mudaona kuti life ili mota kusana ndi kumudzi. Moyo kunoko ndosiyana kwambiri ndi umwe. Ndosiyana kumudzi. Yeah, chabwino kwanu ndikwanu sitingakunyoze. Ndosiyana kwambiri. Koma kusiyana kwake likhozo limuna ndi kotani kwenikweni. Unaona kuti kusiyana kwake is like a big different or just pamwe. Yeah, kwambiri ndi kusiyana kwa ndikapo yaikulu kwambiri. Funa kuti pali staff zina zake. Okay. Timakanika kupanga tili kutini kucha. Pakanika kutabwera kunono basi kuno munabwerera kuti kudzagwira ntchito kapena kudzangoenda kapena munabwera kuti kapena kudzasaka green pass changaro uno kuti kumuna kumala kuja sizimateka. Yeah. Ngola mbwere kuno. Okay, kunoona upanga zoti tingobiza we. Okay. Tibizi poyambira. Yeah. Okay. Imene ndi background yanu, tinalibe background pepani tapetsa kukwambira umene. Usatenda. Kwa mafuna tikudziweni kwenikweni. Yeah. Yeah. Ndi chomwe bwere pano mkulu ya mayimba. Ndipo waimba ndithu nyimbo zingapo. Nyimbo zomwe tikamapita ku break tikako imodzi kuti muimvere. Chifukwa amati mulandu wa munda amazingira pamunda pomwepo. Ndefera bwera mundapo kuti tazenge pamundapo. Sinzori zoimba zinamba bwanji. Kapena munakhalapo ndoyimba anthu ambiri amati muna kuimba amambira muna ku makwaya. Okay. Ena amaimbira muna jeni kuti muna ku family ilipo silakinza kuntundu. Sinzori niyo kuyamba kuzidziwa zoti ine ndinoyimba. Munazidziwira. Okay. Mina manena fanzo nodi kuyamba muna makanamba kuimba. Chifukwa nodi family yako ndoyoimba. Yeah. Ndende. Okay. Yeah. Family walipo oyimba. Ambiri. Ineyo kuna ochuka amene alipo ochuka kapena kuti muna anthu amangomenya ali mabanja omamidziwa. Okay, ochukawo sindikudziwa kumbali yawo kuti iwo akupeka motane koma alipo amene ochuka omwe amanachoka family kwanu. Ngati ochuka kuti amazwika dewo mala. Yes. Palipo. Koma ndori kunalipo anthu amene amayimba tima banja tamamidzi amene amayimba ndithu zoyimbazo. Okay, ndikatengera kuimba wo mastenanga malema yanga naloi zamvano. Okay. Malema kukuanga amvano mastenanga meti nawo panopa amaimba ankulu wanga chimodzimodzi. Ndi ndingonoti nzamagazi. Koma no palibe munthu amene arutsa ko abamu ku family ko. Okay, abamu ngati amene ngati kwa anthu amene ya ku family ngati abamu even ngoti anaimba ko ndiwina wake even anaimba yekha ngati akwa ku family ko. Okay, anarusapo. Anarusapo ndankolanga ndamina makauliza music za makana zo serious. Anko ane dzina ndina. Chule zina lawo lo dzina wa machuka nawo la music. Thingi Austin Goodson. Yeah, ama imba nyimbo za Bible Believer no. Bible Believer. Oh, okay, yabwinayi I think omwaliko. Adzizo no kuti adzutsa mwana wake ndamene. Ndawo umazoti tukusiyana zochitika. Musana zochitika. Style ferara. Okay. Nde inuno ujeni lusono loyimba lino. For me makano pafupi anthu wa kapena zimakhala bwanji kuti mwambe kuimba. Okay. Ine andoso ndi makana okuloza kuti ngati namba ndapangapo kuti awalapa ndondoso dase nyimbo zimaenda chonchon. Wano maso chinthu chiyakhamwa iwe chimazuka. Yeah. Ilipo nthawi kumoni makondoti ndikafasa. Yeah. Basi kanomvera nyimbo mafiro kuti nyimboyo ndimakonda zizono ndi nyimbo ichi kuyiphakira. Okay. Kuipasa parking nyimbo yori lenda kale. Okay. Kuipasa parking yonoti yapo yori iveke ine ndizifira nyimbo yomwe ino yake usana pange parking yake. Ntazambiri mu nyimbo zambiri makauti parking ina yake muri bemo. Ilipo ya. Chimina bangira muna makaiza amana bangezo noti mundu amene akuimvera uja ngati akufira kuti atha kuyika china chake afireso chinthu chichonoti nditha kuyika parking inde munthu akamayikaso parking iti ndoti nyimbo ichasa makauta akuinjoya. Ndi zimene zimandichitikizo zoti ndikamamvera nyimbo muja mafiro kuti apo nditha kuyika staff ina yake yapo kupanga zimenezo. Okay, so from there zili kuimba kumwambira kuno ku Africa kapena mnambe ku Malawi. Kuimba namba ku Malawi. Ku Malawi munatotsa kwa nyimbo? Azilipo nyimbo. Nyimbo za wali muna radio zimafika hapo kapena zori muna zongovera atungeto. Okay, now chitiko ndi time namba kupusha kuti music yange patali. Ndi nthawi yomwe napeza kundu nyambo ko. Kumanga Malawi koma muna munaimba ko muna ndi anthu ena ake muna ori odziwikako. Okay, sinaimbe kuti munthu odziwika. Koma ndori ngati kurutsa nyimbo zokhazika ndori kuri muli kusafira kapena. Kumalawi. Ndaimba kumalawi ndapanga. Kumalawi nyimbo omwe mwina anthu munarutsa ori munakhoza kuyi munapenga video kapena ma video alipo. Nyimbo omwe mmayiona kuti
munarutsa muli kumala yabwino naliti kapena of course zose zina zabwino koma mumwe noti inu mudapha pamene munachita nayo namenya bwino zilipo zonse zinamenya po pano nyimbo noti muna market kama filoti ya umenya nyimbo ndikuti maka namenya nyimbo nake cause ndili mu group nake malicho kuti the way ndi namenya nyimbo ntambo menya ni makeza amene zoti kanyimbo kajaga urani kakupulika pakata panga kuma interview malidi yenzani tafa chifoja group limene la the way big up the way okay nyimbo ina dzina ije ni mutu wakecha okay nyimbo zozilimo zingapo because na rusa ngati EP inali EP ya 5 okay ndi na jambula ku nyimbo ziwiri start zonzo jambo koma muta jambula nyimbo kati ma upcoming musician Malawi mono industry nakulandira ni mota okay industry inalandira po tikaringira mugero inalandira po chabijolo timazwa zinthu zofunika financial kuti tifikire patali sinakuonese kuti tifike chifuna kuti tinalochepekedwa yani basi ndiye mutabwera kuno komanso tisanachoke ku Malawi musanachoke ku Malawi pali nkhalidwe wake mumachitika sorry to say this it's okay anthu akuluakulu amene ali mu industry zoyimba imbasi apeza kuti munapita ku show kwina kwake apeza wina wake mwana upcoming musician akuimba nyimbo inake nyimbo peja mpezore nkumubera nyimbo eja iwaja nkupezore nkukaitulutse waja wa nyimbo eja before imina iwe uraitulutsa kale koma before iwe ndiwosachuka amatenga advantage sindikudzoti situation imene inu mudakumana nayo kwambiri munabedwapo nyimbo ine namlilwapo nyimbo zinakhala bwanji tatangu tifotokozera mwachidule zinakhala bwanji komanso ngati mungamutchule munthuyo sindingachule koma ndoti sindingamuchule munthu akona interview yakudzidziwa hata kuzwa kuti okay fana yakamba akambenera koma not cause kuti zimene zizi zimene zizachitika munthu zikoze pano pa ndoti ndotchuka kwambiri kapena ndoti adakali mu level yapasi kapena ali pakati okay chitakumpasa chabizono kuti munthu sindimamunyoza cause we grew up together ndi munthu kuti tinali close nthawi naye kwambiri simamunyoza zoti amemilya kerulos geta tu amemilya ngati bali mfana mwetu ngano kuti yeyo yankolezisi tikanako maru mutakanchwa it's okay cool zinachitika zinatawasi wichiuso imajeza so proposal chifukwa ije nimene iyi instead nimene nachizapo so ndoimba wina Welose Emmanuel I think mukunziwa isi ndi producer okay anandifotokozerapo so kuti kunabwera woimba wina wake wamkazi anachoka Malawi kubwera kuno anakumana ndi Welose Emmanuel anali pa show and inapeza kuti yanemba nyimbo chataimba anasangana nayo kwambiri boom mtsikana uja nango nyamuka kuno wafika Malawi waitulutsa zimachitika okay nene namenyapo nyimbo namenya nyimbo ndi friend wa anzangawo ndi chinachitika chono kuti anzangawo namenya nawo nyimbo anandiyikira kolasi and anthu analoti ni mabesties amachiza ndaye zambiri ndajanjana mezonde basi ninapa satraki jota makezi ndamvera ni nyimbo monga ngati nzangi ndamvera naye namenya naye nyimbo ndi nzangi aranda afile nyimbo kuti zikuti chani zikuti tapasa nyimbo yaja sozoti zinakhala bwanji nangu zizimukoti next week wezoti nyimbo ina yatuluka same course imodzi mwa nyimbo zomwe munaimbana limodzi imodzi ndilira nyimbo imodzi ndio mwe natuluka koma na nice ntoti ngati inu munalibemo anaikamo munthu ine munalibemo komanso ata amene nemba nawo so munabiza kuti nyimbo janangwe panga kope nkukayimba iwajawa anaimba sorry it's okay koma no because of this situation zimene zizi zimakonda kuchitika zimakonda kuchitika inuyo ngati mmodzi mwa anthu amene ada pangapo adakhalako ndi experience zimene zizi mukhoziti bwanji ndichopweteka kwambiri chifukwa kuti umakhala kuti munthu wa lose effort you are trying yourself to groove vibe na pake ndi some people they come to put you down you see I think that's not good uthenga upite kwa anthu amene muloyimba kumalawa akuluakulu mukamaona ana akubwera chonchi mu industry ndi bwino kumalandira nawa instead of kuti munoti muzabera nyimbo olo nyimbo ija ngati mukuona kuti nyimbo ija yakoma kwambiri bora kupanga nawo kakolabo kena kake sana kuti ana amabere nyimbo foni makhoti mwabera nyimbo opeza kuti anaja kukhangatira kuziva ngati kuti
mu industry mu sana landilidwe yake. Yeah. Koma anyways machitika chichonse chomwe chimachitika for reason. Yeah, and we learn through mistake. Yeah. Koma I think kero imene atalisiya. Yeah, zori nyimbo je silapo. Foma zori kupeka nyimbo mono ndi ntchito ikuluko. Indinewo zinali zinthu zondibwereka ko zinachitika ngati unoti nyimbo yo inachuka no sinu zonotika mwina mwake nesinaimbe po kapena kuti ine mwina mwake sinapushe koma no mawedzi amene anapangira exactly amwe munayilembera inu kapena concept tikakamba anaonjezera okay anaonjezera ndikusintha staff zina koma title inali chimozimozi concept iso ya nyimbo sunalija chimozimozi zinapeza kuti mazuwa munthu akatenga chinthu samafuna kuti akangochipanga ndendende muchinthu afuna aonese kuti yesu chinthu chonija ndiyake ndezinakomera iforo iwo analoti mazuwa mwabwera kuno kumala kujeni kuno ku South Africa. Life is settled sundi kuzoti music amuno muno mu Johannesburg. I think ndi Mosandi Cape Town kuli ka agent tuka kajeni kabungwe komwe kamayendetsa za music. I don't know ngari mu South Africa mu Johannesburg musunzoti ngati limo koma I'm not aware about that. Ngari Johannesburg ino ngati kuli kabungwe komwe kamakhala kuti mwina mapangitsa mashow komwe amatenga maje ma upcoming musician kula kuzama kapanga kwa maje. Ineyu unachonga musinavepo kuno. Okay, mwana chiboya kuno ndoti kuno mukupapirizabe kupanga zoimba mukupanga kuno kuzoimba. Mukuona kuti industry kuno ili modern yoimba kusana ndi okay ndiyerengera ngati industry ya kunoko zikuzongokomera kuti zinthu zitoka kuti ndizaize than tikakhalira kumano sindili mu chinthu chono kuti ndikufuna ndipushe music yanga kwambiri kuno. Okay. Music yanga ndifuna ikhazikise kwathu. Okay. Yeah. Ku Malawi. Yeah. Ndi tiziti a Malawi ayembekezere kuti big man akubwerera. akubwerera ku Malawi. Wabwera ku Johnny wajazisokola. Akupita no Malawi nafuna kaphulitsa music. Basi. Tuyame saudi. Okay, tikupita ku break. Ndeti kamapita ku break. Nkulu watutsa nyimbo ya Nyowani. Ndiye chifuwaso cheni chomwe chari koka ife kuti timukoke kuti khaine pafupi. Chifukwa choti atabwera kuno nyimbo za mamenya mwaparevarizo mwezi omangomenya pasukeko pasukwa piro kuimba kuiko pasukwa piro samazonetsera kunja kuti nyimbo zimotani koma urutsaka nyimbo kena kake komwe katipangitse ife kuti kodi nkulu izokhala bwanji takaonera kanyimbo ndimwe tati ya nkulu chinkoke ndiye kanyimbo ka tikupatsani kuti mukaonere pomwe tikupita ku break takhani pompo pano tikupita ku break. Away on the board. Kani beza ndi manikiza zitori. Ine sendi kondwa boka kazi njoi. Ine daily service 100% G. Daily service nilipa 100% G. Kani
accept the craft again. Okay, takulandirani kuchokera ku Buleki kanyimbo ndithu nkameneka mwakaoneraka moto wake ndi nkhawa ndilibe. Nemba ndikulu amene I think mwaonanso video mwakuti ndithu nkulu wake ndoti yonda ameneyo. Ife siti tengafotokope yayi kuti ayi ademba ndi wina nkuntenga kumbwetsa iya ife tibatenga mwina wakenaniyo abwere pamenepa. Nde nkhawa ndilibe nyimbo imene ndithu ndimene ademba nkulu ameneyo mukhoza kutsatira ma social media yake ndoti achula kumapetopeto ndoti tikaso pamenepo kuti mukhoza kulumikizana naye koma nkuluyu ali ndi zambiri zochita. Tisanabwere ku nyimbo iyi nkuluyu ndi producer ali ndi studio oti nyimbo imene iyi mwayionera ayi ndithu wapanga eka chichonse waphika eka wapanga cho eka. Tikhulupirira ndizoona zoti nyimbo imene mwapanga nokha. Koma ile munthu yase amene anoti ayi angabwere pano kuti yakula akunama kwambiri. Uje ni nene madramu mene. Kapena gira nemba ndini. Zachitika zimene. Zose mwapanga no mwingi studio. Zina studio anu ndiyani. Zina studio of course zina studio yake sinaivasa koma limangu ikatagi unoti awe on the board. Okay. Tisanapite pa Jeni pamene papa. Mwindi dzina lanu lomwe magwisa ntchito music industry. Pachama tandi dzina mele limandivuta kuchula. Okay, ndi awe Lowe le awe Lowe le. Yeah, awe Lowe le. Awe Lowe le. Awe Lowe le. Simple say awe, it's okay. Awe. Yeah. Okay. Fuso ndimakondofusa ndikakonda kumanda anthu oyimba. Ndi chifukwa chani anthu masiya dzina lanu lomwe adapatsani makolo anu mukamba kuimba nkukhala ndi dzina lina chifukwa chani? Chifukwa isilake tikhoza kuti 98% ya oyimba amagwisa ntchito maniki name sagwisa ntchito mayina awo. Chifukwa linoti ku Malawi anthu amene amagwisa ntchito mayina awo ndachina Lucius aja mbwe muna achina Mulaka Maliro achina ndani achina Popandawa anthu akanikali achina Chinabe achina Mira Kuchinga anthu amene ndamagwisa ntchito chani mayina awo enieni koma the rest ndi chola basi omari kuwira ndi dzina imenolo kuti akuyene dzina paimba pa makolo ako muwira ndani uyu ni dani uyu sana dzina imene uchokera kuti taruzeni kuti chimachitika ndani kuti musinthe mayina kapena pali kwina kwayo mama kuwuzani kuti ayo musinthe dzinali kapena pali meeting inayo machita anthu nokusema mazi kulibeso kuti munthu ina kayiro kuzoti panga usinthe zina basi mama smoke nickname kapena adakwitsana anthu akutsogola ife anthu akutsogola madambitsa ndiye numangotsala zimene zonso basi mmene panopa moyo kukalira basi okukhalira even panopa pesoti olomuva ku social media kayasikana taimene mumpasa mwana wanu katakateterekeza kuti atipula mupizolero pano panasinda lidebi basi ndimene moyo kukalira uvaona tiwo baby tsono dzina linabwera bwanji dzina lilonse limakhala ndi kochokera zinali ndinopanga ku mix ingoti ngamalira zena so lilibe thandozo loti ndinganoti thandozo zake ndakutakula munatenga malira pamazi pasina langa padzina langa kungopanga basi nazazowa za vibing zinazoti zingoka basi nzoti mukhoza lifotokozera kuti awe akutanthazani. Okay, awe ndimene ndauti zinzindopanda tatauzo bazongopanga bazoti basi muzowa kale koma ngatikana roy akuchokera pa aro Aaron, okay. So, Ray, akuchokera pa si kumapiro kwa zina langa ndi Donero, yes. Kuli ero, kuli nangu kitenga Roy wapa Aaron, Ray wapa Donero. Wapa Donero. Wapa Donero. Zina la awe, remember that time in Magenchiro Johannesburg. They kunali nzanga unwagi ndabena makondondira akamakondondira amakubanga awe ngari unokusa mina wengira ndo muno unokusafika akora umamari awe islagi ola kumudzuja ndi wa so
kwa kwatu nchaundi zima sono mutaka kono kundidana awe kono idana awe sama chula ngati mwa moni faka chula ngati mwa moni avingi zama uje zina nini amari awe anamakwidane koma chorus like zama yo amango awe yamangomuka awe zecho bana samalizitsa ndi basa anasiyazo ndidana zina langa amakondo basa awe no ndi basi basa zina ngolo la basi that's my name awe okay okay jabino ndeno nyimbo hii yaje ni yomwe mwatutsa kumene chinabwera njani kuti mubwere mututse nyimbo mfano mona kuti nthawi zambiri nyimbo zanu zambiri makonda kale zodandala choncho ya uzani nyimbo zodandala nyimbo timayimba mene vibe isu mene yabwerera okay nene mukamanimba nyimbo kweni makhala chimachitika njani makhala kuti basi mwangokhala basi kungoganizira kuti ndipangecho chikapena mumapanga bwachi okay muyambe kulemba kuti muganize nyimbo kuganiza ndine kuti chimangobwera ngati munthu like ufuna upange china chake ndi ngati ungobwera ngati picture unoti udapanga chinthu kuti zakazolembazo olemba nyimbo nasiya kulemba kale simmalemba pano alfande yambe kulemba inu makanga ligwada ongolo mu office mmoja ni ungoyatsa microphone basi ntomweyo nyimbo mango nanga zinzima kuti ziri muri studio ya nyumba ne mankari zimbi ziri bafupi ndari chicho sima kori chiri easy ya kumabe ngakhala unoti studio ndi ya nyumba kumabe nthawi imene yonso ndinayamba woyamba ndimalemba nyimbo komano chimwe ina bizungu noti ina chitenga chonoti ndikuimba ndimemba nyimbo zanga zolemba ndinazaisa sunake blow wanga ndimataise jena nayeso ndi producer alikuma anaunduza noti ase bidi tuileletoeke nyimbo napizoti tayamba kuimba nyimbo za freestyle napizoti freestyle fanzi inailandira molo wa manja I was like so kulemba kuno kujedo papa freestyle babere muikozeke rifunaso iyi freestyle mumenye freestyle uranta zozori ndimyoti ya nyimbo ya nyimbo azo zote okay ya hata pirizani so naona kuti nyimbo yomwe anailandira anthu ambiri inaliyo mwina mya freestyle I was like maybe ndikamaganiza mujani machedo ndikamalemba mutenza ndi machedo ndikomya freestyle ichamba mmaimbaji ndi chambanji ileyo unena chilungamo ndi malowa papwekapo ndi malowa amene ikubwerera vibe bidi kandi pasa vibe unoti ikubwera mapiano ndimenye ikabwera afro ndimenye ikabwera mulibe in another way it's like kuti mulibe chamba chokhazikika panopa ndibe chamba chokhazikika ndi chamba chomwe inu you prefer like now for the chamba chomwe mukuenda nacho ndi chamapiano kapena ndi chamba chake chiticho panopa ndu okay panopa zonoti ndilibe chamba chenicheni chokhazikika koma ineyo ndikabwera ngati kuchamba kumene mai kuti mokhazikika mwanga ndi makhala afro dance okay afro dance nyimbo zomwe ndi gospel ofuna no munadzemba so nyimbo ina yake ya mamulungu sunzo limeje lukali anthu titha basi andikuzoba basi ya ito kubereke mukozongo imba muna kavesi kamoti ka gospel ko ka gospel wasakawaje gospel ine ndasa ngoja gospel fori ndana ki munemba ko munchalichi ndibona kuonera norako daka kana kuluwa amatha kuimba ineso nali komweko kuchalichi womkaimba na ine ali komweko ndibona munamba amatha zuri pano moita gospel ja mwambolo wano nanga nyimbo mwatutsa kompano nanga okay gospel inapeza nyimbo ziti ndi mwawe kapena iyi munango imba feri kuchaichi kunaizochitika ndi munango imba kuti iyi munamake ndikapeze chinandibwirira so da tango menye ndikapese kamodzi ya jeni ya gospel mwenye kamerayo demo yale kamera dedi ibe ya gospel ta nika freestyle papa okay imebwa your name is Yahweh Yahweh, your name is Yahweh, Yahweh, you're my Messiah, you're my mess, you're my testimony, you're my unarigode. Nani ndo imba kubeja na yuko simna ndione. Sasa unariko. Yeah, so definitely nalikumbuyo.
okay jabu na fika liko nkuja tinkama zera ya tuona nota akulu ari lusori lipo azikumgombe yango ndemeja nongo titu kwitsa ntchito ka museka lero ndisinalenge ma video sinalenge so chitosi museka lero ya kwitsa ntchito ka museka lero koma zima naona abe kutayika lusoro lilipo chifana kuona nimukupanga perform live ku church tsimene ichi okay ya nkulu yu nakumane nthu pachali chipena pake ndithu pacha chimwepo pamene popo ineso napita ako nango abasi tikadyeko mawu neda mpeza umene kwa kuimba ndikuona soti pawapita mthuka nthawi ndithu mwina kachake chake ya chaka chatha ndike nakataona kuti khalekhale leno warutsaso nyimbo inaso ni nyimbo iyi muri wake nyimbo iyi ni nkhawa ndilibe ya so ndikudziwa kuti pali wina akamama kuyankhulani kuti muna kuti nkhawa ndilibe kapena kuti ndikaye kuti benga kuti ufuna ndezera makumadza kuti aneba kundiyankhula ndingomenya kanyimbo adzokutile nkhawa ndilibe simenyera nyimbo munthu mwina kuti nyimbo ndamenya ikumenyana ndi situation ya munthu nanga apana wina akakufira ngati kuti mukunena iye ndikomanda zambiri makod basi ndangogwera basi ine nangomenya kuti mavesi ake kumati yako nkhawa ndilibe kapena mungangoifotokoza kuti ankhani kutanthauza nyimbo iyi kutanthauza okay like ma ways amene ali kumambiro is like nimafuna kuti mungoita nthauza foti nyimbo ili yonse kamakho kuti mwachisazo mwina kuonera film fimu chekamata umaza kuti filimu iyi atha phunzira omwe ndaphunziramo ndirakuti nde nyimbo yanuyo imathauza kuti nyimbo iyi ikuone kuti ikukamba zakuti mwina mwachisazo for example tipangabe chipepani chisazo cha Skefanazi yamba nyimbo yanake ya khuza ngati maika amwalira mwana angakeza ngati maika salatani anamwalira mazimezi sati choncho le nyimbo chekamata imatanthauza kuti munthu uyu imwataudziwa kuti nyimbo yati koma sizo kuti munthu uyu akulira mai yake ne nyimbo iyi yanuyo muri waivera ola kapena kuti mukuvera ndi zungu kapena mukuvera ndi munthu oli sava chichewa angufuna kuti nyimbo yotanthauza chani munthu akuzonena kuti muluthenga kuti yani okay munyimbo muluthenga noti ine nkhawa ndilibe pano pazono kuti nkhawa ndilibe ngale situation itine motani kumene sindikuganiza za situation imene nkhawa ndilibe chiwazo ziyaje ndilibe problem it's like munthu ndayonga ngati line kuti kundiswera mtima sindili sinimazi panikis ndinasankha osangalala ndoyo kozasoka hivi tigezo kuti ola ndiswere mtima ine sindidani sindikala basi sindilira nasankha kuti ndizisangalala okay amalawi ndithu ndi mmenemo nomwe akuyankhulira achikulirewa nde apa tapatsako kampata kuti angochita kopano ka freestyle kanyimbo kamene kaka apa tikupita kuti ukhanga tikutsenderana kufika nocha kumapetopeto kwa macheza athu koma tisanafike kumene koko pang'ono sindikudziwa kuti mkhozo kuti patsako cheni freestyle ya nyimbo imene freestyle nyimbo ya nkhawa ndilibe opasana mutafuna ida siyankhawa ndilibe fazi aonera kale nkhawa aonera kale koma anthu amatazota mwina si uyuyu munthu anaimba nyimbo imene sasa nyimbo yachuka pajoni pano nyimbo yachuka yakwedeza nene kuti mafuna anthu nadziwa yawo zoti ndi yemwe uli okay tango ndikamera imene muimbe ko okay pang'ono chabe ngomenya tamangisani nthawi pang'ono wezi ya nde timakamba ndizoti tifuna nkulu atipatsire ka freestyle kanyimbo imene ya nde tatipatsire ka freestyle muyangana kamera imene okay ningokamenya ngati kakolasi yes mungomenya kakolasi ukhala okay kakolasi kama bwe nkhawa ndili ndilibe nkhawa ndili ndilibe pakaficha nyimbo imene aliwakaficha amene momo basi inaika amenemo malawi ndithu ndi mmenemo nkulu wamenya ndithu wamenya freestyle I think abayanga mwadziwa zoti nyimbo chatinoonera tisanapita break ija ninowange ndi ameneyo koma ndizosangalatsa ndithu kuti lero takumana naye tacheza naye koma tisanatseke tifuna tikuwuzeni kuti ngati pali zinthu zina zake mafuna titamfunsa mkulu ameneyo tilembeni ku comment section ndekuti tidzikhale kupanga check ndi nthawi kuti tive zoti ngati mutafuna tidzambweretsanso ngakhala kubwera ku Malawi sulu zotabwera liliro ku Malawi koma manu timbweretsa tikhozombweretsa ngakhale ku Malawi tikhozachita zoom
interview ya Zoom mpaka tunafusema fusamene mukazo li taponyawo wicho saulo bamenyo ndela bono ifema pena studio litamenya ring twantambo kafika kuluzuka mwe kampezo rali ya okay jabwino ya ndiyeso ndikuziwa kuti muri babanja ngati ile jamaa sijui baba sona kwalile muri chibwezi chibwezi ndinaja ndingagawana chibwezi mkwalisho wadzina waje ne pakulu pano chibwezi chano chibwezi no chichula munafuta kuba sindi chichula mopo betsa kabina mopenga mabizana uzulu konkono kabina Zimbabwe ya sisi nava kuri basi wera konkono ya ngamarina mize ezo ziliponye izo chibwezi chiri kumaya kaba chiko of course mwakana zose uriuza kwa zose chiri kumalawi chiri kumalawi okay jabwino koma mulibe muri mwana ndilibe mwana mulibe sizo makana rubano pamawina terenge video miri ngula na schedule kurira uya mana mazota ibe mwana okay ndindana awili okay yoma simna kai kwa babanja asina kai kwa babanja simna kai kwa babanja komaso ndisana tseke banalika fusoke nakake komwe ndimakonda kuwafusa anthu oyimba masiku anowa kuti munthu achuke zimaveka kuti ena mapita kwa sing'anga ena kuyenda ngati majeni zinthu zosiyanasiyana sunuzoti no zimezi zikuponyani pano munapanga kale kapena simunapanga waka zasinga kuti muchuke ndichuke kodi zimaveka zorena mapita Mozambique mina akarutsa nyimbo jakuika yoja asari ku Mozambique mumpika kwabada mola uchoka meja ndolika nyimbo kachara kachuka sindikudziwa kuti for izi zomwe ife soimba Nero ngobetsa anthu oyimba ngati noti mafuna tidziva tizikuuzani zinthu zomwe anthu kunja kwa makamba kuti anthu ameja ngosarani kameja mpaka ochuka ameja apita kwa sing'anga mpaka ochuka sindikudziwa amene alipanga masacrifice mpaka akuchuka sonzoti ino munapanganso sacrifice kapena muli munjira kapanga sacrifice mazi kuti mwina muchuke sindili munjira sinapange koma nanga oyimba ochuka atata kupezera akufikirani ngonoti vutochani mfane tatete oyapa ngati zimene zimachitika atata kuzotete oyapa kuti uchuke lusondera mulungu koma lusondera mulungu omabe anthu amapezera akupanga bezinthu zina zake palisola mulungu kuti antenge nako titiyo andondolere njira umwe yakunoti akulu mudzanjani pali munthu ena wake amadziwa kusakaniza zinthu ndisakanizire ine mungu kusakaniza tisachukira momwemo tizacukira momwemo kozi kuti okay mwaine ndekha poyamba ndinkaimba komabe mazwabe umakauti munthu ukuimba komabe sukuzokuti kwenikweni chani chomwe iwe uli ngati poyamba nali player mamenya mpira mamenya mpira zimwe simalidziwa rimene namenya mpira marimu ochuka pena rimwe zamiketo zomwezi tazikulungati noti tazikulunga kampira kuchena jezi buti bwinobwino namenya mpira nachiswija kuchoka kumpira kuvaya ndo makabe munthu uli ukuzisaizabe kuti ndimafuna ndifuse nake koma nofuso imene sindifuse foti pachamalizo ndi makolo mulibe ndeti kamati zili makolo adachilandira bwanji koma nopoti makolo palibe madala alipo okay ngati bambo anga ine sanachilandirepo madala alipo alipo mmacheza nawo mpaka pano macheza ali bambo anga mmacheza amadziwo zili mmapanga zoimba even nthawi imeneyo amazoti ndimamenya mpira okay koma nditayamba kuyimba anandiyankhula mpaka kuti izo za nyimbo sizikuthandizani bora kumpira kumwe kuja koma napanga bestiki kuti ineyo time in case zodaya jabo ndizipanga zonse pakamwa zoma zinakanike zamuzoti kumpira kundagwako panopa ndili kuti tili kunyimbo okay ndi anthu amene amaganiza atakhala oyimba tindikamera mano wathu apa amazozera amafuna atakhala oyimba angoma munthu wankulu ngoti ali kuseri kwa mashini sangaonekere pano ali pamakini munthu wankulu kwambiri mmadziwa dzina amene simwata ngoma ngoma amene ngoma munasasekana namunasasekana namali pa mashini namali kugwira mashini lero mungapatse uthenga utani kwa anthu amene akufuna atakhala woyimba kapena amene akufuna amafunitsitsa ndithu atakhala woyimba okay kwapatsa uthenga tikuwalimbikitsa chilimbikitso kapena kuwauzaso zovuta zomwe zili munjira wa zokhuza zakuyimbazo panopa moyo ndiovuta kuti ukwanelese chinthu ina chilichonse mafuna kuti ukumane ndi zikhomo ufune kosafoka guys kosafoka ngati iwe kufira kuti ineyo nditha kupanga chipanga chimene chocho sakani osafoka okay nzimene zomwe mungalimbikitsa osafoka chakumaperopete kwenikweni
mwina tikhoza kuti tacheza mwaona kuti aya pande akulu adite tachezadi amalawi tauza zonse koma mwina anakandifunsa pakuti pacha ndikanasangalala sino zoti pali china chake chomwe mwina ife taponya kukufunsani kapena chomwe mafuna amalawi atadziwa chakukhosi. It's okay. It's okay. Yeah, it's okay. Nyimbo mwatulutsa imodzi ndi ije ndi abamu kapena mwangulutsa imodzi? Okay, nyimbo nangulutsa imodzi ma nyimbo ndezilipo. Nyimbo zikubwera? Ora amalawi akozekere kuti kukhala nyimboso za mphamvu. Nyimbo zilipo akava ku YouTube channel akapeza nyimbo zanga. Okay. Yeah. Okay. Sino kuzori mwina muli ma social media pa Facebook mulipo? Yeah, Facebook ndilipo, TikTok, awe, Loy, right. Mulibe so account ina? Account ina, nina account ina kaka mwini mweza like my real name, Miss Donelalo. Okay. Yeah. Ku TikTok? TikTok ndi awe Loy. Okay. Yeah. Ando titile mbaso musimu kuti ataiona. Yeah. Okay, otingorumi tingoponya ka screenshot ka uje ni TikTok yana mwe maonekera. Kuje ni Twitter muliho? Twitter I don't do. YouTube? Yeah. YouTube ndilipo. Munalemba kuti? Awe Loy. Okay. Yeah. Nde ma social media zamene anga kupezeniko. Atondubisa. Mwina unemkhozofuna kuthandizo nayo yose kwa anthu oyimba kapena not thandizo likati kuti akuguleni chakudya kapena thandizo loti akupatsa. Koma mwina ndi thandizo lanjira omwe mungafune kwa anthu oyimba amene mwina anga kauli mwoti akumanizana nayo interview. Okay, zofuna zonde zambiri ngati zitengira kwa munthu amene anga bizuti wajivuta fana nditakuthandiza motani. Kuti nthawi yatakale atuza kale kuti nthawi yatha nditangochita ndi mwachangu changu kuti mwina akukuthandizani motani mwina kakolabo kapena mumafuna chani kwa anthu ochuka oyimba. Okay, china chili chonse mwanga kuonesa yo afira kuti mfana achomwe chofuna ngati chani ngati aonera video ya kaundilibe video sina shoot za serious na shoot ngati visualize ndifuna kushuta ngati ma video chomwe ngofoto ngati ubala anthu ufuna kuthandiza ngati abwera ndomvera nyimbo zanga ngati zingasangalatsa kuti nditha kuthandiza tonthandiza ngati ma video kuti tifikireso kuti mufike ujeni level ina. So no ujeni mukosangasido pamene pali mupita Malawi mina si muna anthu akongopanga no contact ma social media silingadziteneza nambala sina ngamwe vezo rimuna nambala namba 2-3 days mwina muli ku Malawi mwasindaso nambala namba atautenga mungayo tichule kumuna mungatine nayo nambala. Okay, namba muyanga na kamera yo ndikoza yes anzanga okay namba +27 6 55 25 22 22 ndibwerezezo +27 6 55 25 22 22. Okay, chabwe. Yeah. Ai Amalawi namba yake ndi imene yankulu yo ili WhatsApp se? Yeah, WhatsApp. Andiri mukhoza kumana naye kuti muvane naye ziwiri zitatu. Yeah, namba yake ndi imeneyo ndori mukhoza kupanga naye contact. Pakali panopa ali kuno ku South Africa, Johannesburg. Mwina nene yakale muja ali mudera la Cosmo City. Kufika Cosmo City ndi kuti mukhoza kumana naye. Ali ndi studio yake pakali panopa mwina after 2 months or 3 months from now. Lero kajambo kwa chitete. Liru okay. Kuchokera tsiku lero mwali onera ndo muna nkulu muna after 2 months kuchokera lero li ndi November uno ndo because ori November uli nayo ndi wa 2025 ndo muna after 2 months before December kaula ali ku Malawi ndo ngatoko muna ori mufuna lumikiza naye ngati kodi pali zachangu changu kuti kuimenya nika nyimbo nkulu nthali pamene baba ndo mukhoza kupanga naye contact akaroma sa contract akaroma sa contract kuti nyimbo izili koma nene akufusa dia akafusa mundi manager panopa kapena mudakali manager ndilipo wa for mudakali general mudbe manager panopa manager ndilipo okay makosana kumeneko ndo ponya ni ma CV ponya ni ma CV nkulu afunika manager uyo afunika management team afunika pali posi management team afunika pali posi kuti nkulu yuti honorary banga bwanji ya afunika ntu ponya ma CV namba ndo mweja ile mundoti manager akabwera sadandaula nanenga. Okay. Nagasi menya mu studio lumenya siyo kuteka ku studio iyo se yuteka ndo lazima kupanga ni management nonga rino ngani zina ndizi video abuna ngati wakufira noti aliroli tisamenyere mu studio mwathu muno tichoke timenye nyaga mena nyimbo yakuyendwa kutwa kuti mazwabe atutimakula chifuna noti timaphunzira dei chifukwa cha management sometimes. Okay, kachabu naye boda thokoza chifukwa chakuti ndikira pamene popo ndikuti ife kwa lero tikulekezeni pamene pa munayi ndina ndithu John Chika Mabena nyamata wanu wa Mabena studio ya studio imene ndithu ndi yanu ya Malawi ngati pali tanena kale kuyambira kuja kuti ngati pali mwindi nkhani yomwe mufuna ife mutagawana nayo kaya mwina munabwera uno South Africa munakumandizo khoma zina zake kaya ndi noimba kaya ndi azibusa aso tikufunana azibusa pa platform pa
mu Johannesburg muno ifeyo kaya muli bali bose mu Johannesburg ndinu mbusa mufuna kuti tizayeze pano bwerani ndithu tipanga ni contact number yathu yomwe mungatipange contact ndiye yomwe tiyike pasipa ndi 07 4 6 20 19 72 ngati muli ku Malawi ndoti muyika +2 77 4 20 19 72 ndi imeneso namba yake imene ikuoneka pamene papa ndio mukopanga mukuti khozepanga contact kamwe ndi nkhani nali yonse ndoti Ifama Bena broadcast Ifama Bena studio tidzakupezani kuti tidzajambule mwakoma nonse mpaka takubweretsaniso munthu wina inokhani pamenepo ife tili pano chifukwa cha inu takuthokozani chikulira muyende bwino zikomo akakalonena nanena kale ili ndi dziko mwanawe usamale usapanga chibwana uzanong'oneza bondo ili ndi dziko nazaza ndi zinkhondo usamale samale usamale usamale samale usamale